Baengh orn yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv i diuh gouv. Ndaangc diuh naaiv gorngv taux yietc diuh hauv maaih 100 hlaamx nyei gouv. Da'nyeic diuh aeqv, gorngv taux zoux mbuangz nyei gouv. Loz-hnoi mienh gorngv se yiem norm laangz wuov maaih dauh dorn gan mienh maaic gong, gan jienv laangz maaic jienv gong mingh, yaac mv maaih biauv, yaac mv maaih lingh deic zoux nyanc zoux hopv. Nor deix mingh ndau laangz gan jienv mienh maaic gong hnangv, maaic gong yiem bietv nyanc hnangv. Daaih haaix dauh maaih haaix nyungc gong cingv ninh, ninh yaac zoux, zoux lingh zoux ndeic yaac zoux, gaeqv zaangh douz buov douz yaac zoux camv, haaix nyungc gong maaih haaix nyungc heuc ninh zoux haaix nyungc ninh yaac zoux. Dauh dorn se ziangh duqv longx oc. Maaih qaqv henv haic nyei, zoux haaix nyungc yaac siepv, zoux haaix nyungc yaac henv. Naaic laangz mienh se haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac oix cingv, mv maaih gong haih maaih gong se heuc taux se daaih hnamv jienv dauh dorn, heuc dauh dorn, cingv dauh dorn hnangv. Dauh dorn naaic ninh zoux gong se ninh mv zanc qaqv. Gan haaix dauh zoux ninh yaac daaih hnangv wuov zoux hnangv. Ninh zoux oix zoux taux longx nyei, zoux taux duqv camv nyei. O, zoux gau se maaih dauh buoqc-zoih ziouv yiem norm laangz naaic. Dauh buoqc-zoih ziouv naaic yaac butv-zoih haic, maaih zinh nyaanh camv, maaih ndau touv, maaih liangx-ndeic camv haic nyei, mv baac yaac njapv haic oc. Ndortv aax zinh ndortv aax nyaanh bun mienh hnangv, zuov sieqv mv duqv. Yaac nor liz sic haaix nyungc, haaix nyungc daaih nietv ciqv nietv cunx nyei funx jienv hnangv. O, ninh yaac cingv dauh dorn daaih tengx ninh zoux duqv i buo hnoi gong aqv. Ninh buatc dauh dorn naaic se jienh haic nyei, zoux gong henv haic, horpc naaic nyei hnyouv haic oc. Ninh hnamv daaih se oix longc dauh dorn gan ninh yiem naaic zoux gong, mv baac ninh sieqv mv duqv bun zinh bun nyaanh dauh dorn. Ninh hnamv jienv ndau wuov nyei oix nduov dauh dorn daaih gan ninh zoux baeqc gong hnangv. Ninh zuqc hnamv, hnamv ziex hnoi, hnamv ziex muonz nor, hnamv oix longc faanx faqv, longc sieqv eix daaih nduov dauh dorn hnangv haaix nor deix tengx duqv ninh zoux gong, ninh yaac mv zuqc bun zinh, mv zuqc bun nyaanh naaiv nor. Eix, hnamv gau se hnamv ziex muonz, hnamv cuotv diuc sieqv eix daaih. Norm ziangh hoc naaic se dauh buoqc-zoih ziouv naaic ninh maaih dauh sieqv duqv 10 lengh hnyangx aqv. O, ziangh duqv ndongc haaix nyei nzueic, zuqc ndongc haaix nyei jienh, hnyouv ndongc haaix nyei longx. Mv zuqc siangx aeqv, dauh buoqc-zoih ziouv naaic ninh hnamv cuotv daaih ninh gorngv, heuc m'dauh dorn daaih jauv bieqc ndau biauv mingh jauv ninh gorngv waac, ninh gorngv mbuox nor. M'dauh dorn bieqc mingh ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, Dorn aac, yie nyei sieqv hlo deix aqv, aav lamh deix taux ziangh hoc longc nqox aqv, aengx maaih 3 hnyangx nor ninh gaux hnyangx-daauh buangv hnyangx-daauh duqv longc nqox aqv nor. Dorn, meih tengx yie zoux 3 hnyangx gong, yie gan meih siou jienv meih nyei gong-buon nyaanh. Naaic taux 3 hnyangx, yie buangv 3 hnyangx, yie bun meih longc nyei sieqv wuov nzutc siangx aeqv, zorqv meih nyei gong-buon nyaanh daaih mbenc diuv hopv nor. O, dauh dorn se hnamv daaih hnangv naaic se haiz longx hnyouv haic aqv. Dauh dorn gorngv, Nyungc yaac duqv nyei. O, dauh dorn ninh laaic se m'dauh buoqc-zoih ziouv gorngv zien nor, nduov ninh daaih hnyouv jorm haic oc. Hnoi-hnoi mingh zoux gong, ndorm muonz yaac nor jienh tengx dauh ong naaic zoux gong, zoux liangx-ndeic. Biauv nyei gong yietc zoux, liangx-ndeic nyei gong yietc zoux, maaih haaix nyungc gong ninh daaih zoux nzoih aqv. Mingh tengx zuangx mbiauh zuangx maeqc, tengx uix ngongh uix maaz uix jaiv uix dungz naaic. Ngongh laanh jai zeix nyungc horngh ninh tengx zoux longx, zoux jangv, zoux hlo, zoux camv gau mv fungc aqv. Dauh dorn naaic se jienh haic ov, ganh dauh ong ninh zoux jienv gong aeqv, yaac zuangx duqv mbiauh nor camv, zuangx duqv maeqc nor camv, daaih siou duqv ziex lamz ziex lamz nyei cuqv camv haic nyei. Dauh ong zorqv mingh yaac maaic, yaac duqv nyaanh siou, yaac maaih cuqv siou. Ngongh maaz se buangv njongh buangv njoh, dungz buangv njoh, jai buangv zeix, camv gau mv fungc aqv. Yietc hnoi camv deix, yietc hnoi camv deix mingh hnangv. Ov, dauh ong se gengh haiz longx hnyouv haic aqv. Zoux gau se buangv buo hnyangx aqv loh. Buangv buo hnyangx aeqv, dauh ong ninh cingx daaih, naaiv hnamv daaih se mbuo duqv fungc nor deix zoux aqv. Ninh nyei sieqv yaac taux ziangh hoc buangv hnyangx-daauh longc nqox aqv. Mv baac aeqv, ninh yaac mv oix bun dauh dorn longc aqv, mv nzunc siangx aqv. Ninh oix bun ninh nyei dorn mingh, ninh mv bun, ninh oix bun ninh nyei sieqv mingh longc. Ndau laangz maaih dauh maaih huov mienh zuqc butv zoih haic nyei, ninh oix bungx ninh nyei sieqv mingh longc huov mienh nyei dorn. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei sieqv daaih gorngv mbuox, heuc ninh nyei sieqv zorng-mbenc ziangx lui-houx. Ninh lamh mbenc diuv bun ninh nyei sieqv hopv aqv, bun ninh nyei sieqv longc nqox, longc ndau laangz huov butv zoih ziouv mienh nyei dorn wuov nor. Dauh sieqv haiz ninh nyei aa gorx hnangv naaic gorngv, dauh sieqv ninh cingx daaih dau ninh nyei aa gorx, Aa gorx aac, wuov zoux haaix nyungc wuov dauh dorn wuov ninh daaih tengx mbuo zoux buo hnyangx gong, aa gorx laengz jienv bun yie longc ninh zoux nqox wuov weic haaix nyungc aeqv, aa gorx yaac aengx nduov mienh hnangv naaic nor. Ninh nyei aa gorx naaic cingx daaih dau, Ov, sieqv aac, naaic se aa gorx nduov ninh hnangv. Naaic ninh jomc haic, naaic ninh nduqc laanh mienh kungx-buoz i zaux hnangv naaic, mbuo fungc mingh longc duqv ni? Meih longc ninh hitv deix meih doh naanc haic, kouv-naanh kouv haic, mv bun meih longc ninh oc. Aa gorx bun meih mingh longc ndau laangz butv zoih ziouv nyei dorn hnangv nor. Dauh sieqv ninh haiz nzauh nyei. Ndaangc wuov se mingh zoux gong naaic, ninh daaih jauv jienv dauh dorn mingh zoux, ninh ga'laaic se daaih longc duqv dauh dorn longc nyei nor. Dauh dorn naaic se jomc nyei, ninh mv maaih biauv hnangv lorqc, mv maaih domh mienh hnangv lorqc, mv baac ninh nyei hnyouv longx nyei, ninh yaac jienh yaac henv haic nyei. Mingh zoux gong naaic, dauh sieqv naaic daaih gan jienv mingh nyei, gan jienv mingh zoux gong, zoux liangx zoux ndeic. I dauh naaic yaac oix jaax nyei, yaac hnamv jaax nyei. Dauh sieqv ninh haiz nzauh nyei lorqc, haiz oix longc dauh nyei wuov zingh haiz butv zoih ziouv nyei dorn ninh horpc mv oix. Mv baac dauh ong aeqv, ninh yaac laengz butv zoih ziouv nyei waac nyei loh, laengz bungx ninh sieqv mingh bun longc aqv. I bung bingx jienv mbenc diuv hopv aqv nor. Mv nzunc siangx aeqv, dauh butv zoih ong naaic ninh hnangv haaix nor deix zoux nduov duqv m'dauh dorn mingh mingh. Ninh mbuo cingx daaih mbenc diuv hopv mv zeiz nyungc, dauh dorn buatc aqv dangh mv duqv, mv haih fungc deix gorngv mbuox m'dauh dorn hnangv haaix nor aqv. Liuz ninh ziouc aengx hnamv ov, hnamv hnamv longc se eix hnamv gau se bueix jienv hnamv ziex muonz, hnamv gau ninh ziouc aengx hnamv cuotv daaih. Ninh heuc m'dauh dorn bieqc daaih, ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, Dorn aac, meih yiem gau se buangv buo hnyangx aqv, nyei sieqv yaac gaux hnyangx-daauh longc nqox aqv. Yie se mbenc diuv bun meih mbuo hopv aqv, bun mbuo i dauh longc zoux auv zoux nqox aqv. Mv baac aeqv, oix zuqc wuov jiex hauh gemh wuov, hauh lomc wuov, meih mingh lorz duqv diuh hauv maaih 100 hamx nor nyuoqc, dorh nzuonx daaih sunx zouc daaih bun mienh, mbenc diuv bun mienh hopv, bun mienh longc nor. Dauh dorn ninh naaic, Ong aac, nduov wuov, ong meih gorngv mingh lorz 100 hamx hauv nor fai se nor? Dauh ong ninh gorngv, Aav, dorn aac, meih nyei m'normh ndung nyei fai se? Yie gorngv naaic se mv zeiz gorngv heuc meih mingh lorz 100 hlaax hnangv daaih bun yie. Yie heuc meih mingh lorz yietc diuh hnangv maaih 100 hlaax wuov hoqc dorh jienv nzuonx daaih bun yie nor. O, dauh ong ninh hnamv ziangx se, naaiv seix zaangc naaiv se mv maaih haaix zanc maaih hnangv taux 100 hlaax. Ninh hnamv jienv nduov dauh dorn naaic se mingh lorz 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 se lorz taux mv maaih se mv haih nzuonx aqv. Hnamv hnangv naaic. O, dauh dorn naaic ninh mv hiuv lorqc, ninh daaih laaic se maaih nyei nor, ninh zorqv nzuqc daaih nyiex jienv nzuqc bieqc lomc mingh lorz hnangv loh, mingh lorz, lorz saauv saauv ba'ziex diuh hnangv se mv saauv duqv 10 lengh hlaax, 20 lengh hlaax aeqv, nzengc yietc diuh dorng yietc diuh hnangv nyei. Ziex nor zorng ziex nor horngc, ziex ba'ziex norm hnangv gemh ba'ziex nzong hnangv naaic zuqc mingh saauv gormx nzengc. Maaih deix ninh guaix mbaang njiec daaih saauv. O, guaix mbaang daaih saauv aeqv, gengh se camv da'yietv naaiv deix duqv 30 lengh hlaax, 40 lengh hlaax hnangv, zungv mv maaih taux 50 hlaax. Se mingh gau duqv ndongc naaic nyei kouv zuqc lorz mv duqv aqv. Hnamv daaih mv haih fungc zoux aqv. Zueiz jienv ndau hauh gorn nyiemv, wuom-mueic laanh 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 nyei cuotv. Naaiv se lorz mv duqv, lorz mv duqv yietc diuh hnangv 100 hlaax nyei, mv duqv longc dauh siqv aqv nzauh haic. Hitv deix m'dauh ba'zuaih ong naaic ninh bungx ninh nyei sieqv mingh longc mienh mi'aqv. Nor haiz nzauh haic yiem naaic nyiemv ov, nyei nyiemv gau se haiz ndo wuov nyei hnyouv mun haic, nyiemv gau faetv faetv mv faetv nyei wuov nyiemv. Nyiemv gau yaac hinc, liemh zeih buatc hinc cuotv dauh ndo wuov nyei ong daaih souv jienv ninh nyei ga'hlen, mba'biei baeqc nzengc nyei, siam zouv baeqc nzengc. Wuov ndau wuov nyei zuqv jienv lui-houx mbuov mbuov nor, souv jienv ninh ga'hlen naaic. O, daaih buatc dauh ong naaic se maaih hnyangx-jieqv gox nzengc aqv, mv baac aeqv, mangc mienh daaih se nzueic haic nyei oc. Dauh ong naaic ninh se daaih naaic m'dauh dorn, Fun aac, meih weic haaix nyungc meih nyiemv ndongc naaic nyei hnyouv mun nor? Dauh dorn naaic se daaih gorngv nzengc meih mbuox m'dauh ong, gorngv nzengc ninh mingh buoqc-zoih ziouv yiem hnangv haaix nor, buoqc-zoih ziouv laengz jienv bun sieqv ninh longc hnangv haaix nor, liuz heuc ninh mingh lorz 100 hlaax hnangv dorh nzuonx mingh bun cingx daaih duqv longc dauh sieqv la'haaix zoux naaic gorngv nzoih nzengc bun dauh fin-jaa ong muangx. Dauh fin-jaa ong naaic ninh cingx daaih gorngv, O, hnangv naaic se haic hnangv maah, fun aac. Fun mv dungx nzauh haic nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih haiz hnyouv mv nangc nzauh mingh mv baac ninh zungv mv nangc sienx. Dauh fin-jaa ong ninh gorngv, Fun, meih mingh gaeqv 100 hlaax hnangv daaih ndui jienv naaiv bun yie, yie njaaux meih zoux, yie maaih za'eix yie tengx meih zoux duqv nyei nor. Dauh dorn ninh mv nangc sienx lorqc mv baac aeqv, ninh haiz fin-jaa ong hnangv naaic gorngv nyei, ninh sueih jienv zoux gaax. Ninh mingh gaeqv duqv 100 hlaax hnangv daaih naaic ndui jienv norm dorngx naaic duqv yietc ndui wuov. Dauh fin-jaa ong cingx daaih longc faatv zoux gorngv buo siangx, ganh bieqc, ganh bieqc, ganh bieqc nor. O, naaic deix ndui hnangv naaic 100 hlaax hnangv naaic daaih zuqc douc zuqc hlaam zuqc hlaam daaih borqv jienv jaax mingh duqv yietc diuh hnangv daaih ziangh jienv wuov ndau, m'daaih oix dingh gu'nguaaic lungh aqv nor, mbiaangx zuqc mangc mangc faaux gu'nguaaic hauv duqv zuqc mangc mangc mv nangc zien yaac gengh zien duqv 100 hlaax hnangv daaih ndongc naaic nyei hlang ndongc naaic nyei ndau. Aeqv, gorngv baac aeqv, m'dauh fin-jaa ong ninh mingh aqv, caux nzieqv m'zing hnangv mv buatc naaic ndau aqv. Liuz m'dauh dorn ninh yaac a'heiv loh, duqv hnangv daaih, gengh se duqv 100 hlaax hnangv daaih a'heiv aqv. Mv baac aeqv, liemh zeih aeqv, o, jangx zuqc naaic diuh hnangv se ndongc naaic nyei ndau, ndongc naaic nyei hlang naaic hnangv haaix nor deix fungc dorh jienv nzuonx duqv taux biauv mingh nor. aengx yiem yietc siangx aqv. Weic se maaih hauv ndongc naaic hlo ndongc naaic hlang, ndaauv haic dorh mv duqv nzuonx ni. Aengx zueiz jienv naaic nyiemv aqv, nyiemv faix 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 nyei nyiemv. Fin-jaa ong aengx hinc cuotv daaih, Dorn aac, meih duqv hauv nyei, meih weic haaix nyungc meih aengx nyiemv nor? Dauh dorn naaic ninh se daaih gorngv, Ong aac, duqv hauv daaih mv baac hauv hlang haic, hlo ndaauv haic, yie mv fungc hnangv nor deix dorh duqv nzuonx, nzauh haic nyei nor. Dauh ong gorngv, O, fun aac, mv nzauh haic, mv nzauh haic. Ong la'kuqv mv mbuox meih hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, fun meih aengx longc faatv gorngv, meih gorngv buo siangx hnangv, meih gorngv, Ganh cuotv, ganh cuotv, ganh cuotv nor, hnangv naaic ninh yaac cuotv nzengc mi'aqv nor, ninh aengx tutv nzutv ndutv nzengc mi'aqv, aengx nzaanx nzengc mi'aqv nor. O, gorngv baac se zien naaic, diuh hauv naaic daaih aengx nzaanx nzengc mi'aqv, zuqc haamx zuqc haamx cuotv daaih ndau wuov lengh ndau wuov nyei, duqv yietc ndui hauv an jienv naaic. Saauc nzieqv m'zing hnangv aengx mv buatc dauh fin-jaa ong mi'aqv. Mv nzunc siangx dauh dorn naaic ninh cingx daaih dorh jienv naaic 100 haamx hauv dorh jienv nzuonx daaih, zoux yietc ndaam ndaam jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv aeqv, buatc dauh buoz-zoih ong naaic zingh zingx yiem naaic mbetc diuv, bun ninh nyei sieqv mingh longc mv maengx wuov dauh ga'lengc dauh buoz-zoih ziouv nyei dorn. O, mienh yiem naaic mangc camv haic nyei, yiem naaic hopv diuv, ninh mbuo daaih naaic hopv diuv camv haic nyei. Gox gox lunx lunx yaac maaih, butv zoih nyei mienh yaac maaih, jomc nyei mienh yaac maaih, ndau laangz nyei laangz ziouv yaac daaih camv gormx fungc yiem naaic hopv diuv. Dauh dorn ninh dorh jienv naaic 100 haamx hauv nzuonx taux naaic, ndaam jienv yietc ndaam hauv nzuonx naaic mingh an njiec naaic gaengh ko lau mi'aqv. Dauh buoz-zoih ziouv cingx daaih cuotv daaih mangc mangc, buoz-zoih ziouv ninh jatv, gengh a'kuv jatv haic. Meih dauh dorn naaic yie heuc meih mingh lorz yietc diuh hauv 100 haamx wuov hoc. Hnangv naaic meih zorqv gaeqv 100 haamx hauv nzuonx daaih naaic bun yie naaic, hnangv naaic se mv zeiz. Meih mv duqv nyei sieqv longc lorqc. Meih lorz mv duqv hauv hnangv naaic nyei, mv duqv nyei sieqv longc lorqc. Yie bungx nyei sieqv mingh bun ganh ziouv mienh hnangv nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih mv gorngv haaix naaiv. Ninh longc gorngv ninh nyei faatv, ninh gorngv buo siangx, ganh bieqc, ganh bieqc, ganh bieqc nor. O, 100 haamx hauv daaih, douh douh nyei daaih gapv jienv jaax, benx yietc diuh hauv daaih ndeng zaqc nyei finx finx wuov, liemh liemc wuov yiem jienv naaic faaux gu'nguaaic daaih ndaauv ga'mv fungc, hlang ga'mv fungc aqv. Mangc haux duih za'mangc aav lamh mv nangc zien mingh. O, buoz-zoih ziouv cingx daaih, Yie naaic m'dauh dorn naaic meih fungc maaih haaix nyungc se eix zoux duqv hauv ndongc naaic nyei ndaauv, ndongc naaic nyei hlang nor. Gorngv baac ninh mingh taux souv jienv naaic hauv gorn mangc, ei, diuh hauv gengh nzueic haic, gengh hlang ndaauv haic, naaic gengh nzueic haic nor. Dauh dorn cingx daaih gorngv ninh nyei faatv, ganh bieqc, ganh bieqc, ganh bieqc nor, gorngv buo siangx baac aqv. O, diuh hauv daaih sorqv dauh buoz-zoih ong naaic faaux ndau wuov nyei, gan jienv diuh hauv faaux, sorqv jienv faaux, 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 faaux mbiaangx, aav lamh goic mbiaangx haux duih mingh. Dauh buoz-zoih ong daaih ngauv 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 nyei heuc, Ganh bungx yie njiec aqv. Caux jangx ndaangc wuov ninh gorngv, O, naaiv, caux naaiv yie haiz hnangv haaix ndaaih nyei nor, yaac haiz kuh yiem haic, yienv yienx nyei faaux nor. Haiz a'heiv haic nyei. Mv baac faaux taux gu'nguaaic haux duih, yaac netv jienv gu'nguaaic haux duih. Longc qaqv longc qaqv heuc aqv. Ganh bungx ninh njiec, ganh bungx ninh njiec gorngv. O, dauh ndau ga'hlen laangz dauh zuqc aengx buoz-zoih ziouv wuov jauv jienv ninh nyei dorn i dorn-diex daaih naaic, hiemx dauh dongh naanc dorn, Meih oix zorqv ndau wuov nyei dauh ong zoux faaux guaaic mingh zoux haaix nyungc, meih ganh bungx ninh njiec daaih nor. Dauh dongh naanc dorn aengx zoux ninh nyei faatv, Ganh bieqc, ganh bieqc, ganh bieqc nor, gorngv buo siangx. M'deix i dorn diex daaih aengx zuqc m'diuh hauv naaic sorqv jienv faaux guaix mingh naetv jienv gu'nguaaic hauh dueiv i buo dauh yiem jienv naaic. O, dauh dorn ninh heuc ninh a'gorx ganh ndau wuov nyei njoux ninh, ganh sipv deix njoux ninh nor, ninh nyei a'gorx yaac aengx dau, Hnangv nor njoux duqv meih? A'gorx ganh zungv naetv jienv naaiv aqv, naetv jienv naaiv hauh dueiv aqv, hnangv nor njoux duqv meih nor? Dauh dorn ninh se daaih, Yie laengz bun meih aqv, yie laengz bun dauh sieqv meih longc aqv, yie mv nzaeng aqv. Buoz-zaaix ziouv yiem gu'nguaaic, O, dorn aac, yie laengz aqv. Yie laengz aqv, yie laengz bungx nyei sieqv bun meih aqv, yie mv zoux cunv meih, yie mv nduov meih aqv nor. Dauh dorn naaic cingx daaih gorngv ninh nyei faatv gorngv buo joux, Ganh cuotv, ganh cuotv, ganh cuotv nor. Cingx daaih deix buo dauh mienh naaic ndortv ga'ndiev hauh gorn daaih mv nzunc siangx aqv. Dauh buoz-zaaix ziouv cingx daaih zuqc mbetc diuv daaih bun dauh doh naaic dorn jauv ninh nyei sieqv hopv liuz, longc jienv jaax yiem naaic daaih aqv. Deix i hmuangv naaic, o, ndongc haaix nyei hnamv jaax, zoux nyanc zoux hopv ndau laangz zaangc mienh ninh mbuo yaac hnamv yaac korv-lienh. Haaix dauh butv zoih, haaix dauh maaih ga'naanh wuov deix wuov, la'buo yaac heuc ndaauv, la'buo yaac tengx jienv nzie weih jienv. Hnangv nor, diuh gouv gorngv nzengc mbuoqc naaic. Aengx gorngv taux da'nyeic diuh aeqv, zoux mbuangz gouv naaic. O, zuqc mienh gorngv se loz-hnoi naaic yiem wuov norm laangz wuov, maaih huov buoz-zoih ziouv naaic se butv zoih haic, haaix nyungc yaac maaih gaux zinh nyaanh, maaih camv, mbiauh hueiv maaih gaux, ngongh maaz saeng-kuv nyungc horngh naaic, jai dungz yaac maaih camv. M'huov mienh naaic se la'buo zoux ndo wuov nyei, la'buo naaic yietc bung mienh naaic, m'huov mienh zoux ziouv. Yaac hnangv naaic butv zoih nyei, mv baac ninh mbuo maaih ndoqc dauh dorn hnangv, maaih nduqc dauh ndoqc dorn. Naaic la'buo butv zoih mienh naaic la'buo hnamv gu'nguaaz, la'buo mv bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz mingh zoux gong. Dauh dorn naaic duqv 20 hnyangx aqv, gaux hnyangx dauh longc auv aqv, mv baac aeqv, ninh mbuo se mv faix nyei daaih taux naaic la'buo daaih mv bun mingh zoux gong naaic, ninh mv haih mingh zoux gong. Hnoi-hnoi mingh jauv doic nziaauc, hnoi-hnoi mingh ndo wuov nyei mingh zorqv norqc, mingh zorqv nauz zoux haaix nziaauc hnangv. O, gan jienv doic mingh naaiv mingh wuov nziaauc hmuangx nzengc cingx daaih nzuonx. Ninh nyei gorx naaic cingx daaih, o, hnamv daaih nzauh haic naaic gu'nguaaz naaic mbuo ba'laqc siqv la'buo, ba'laqc mun la'buo haic, ninh mbuo mv haih zoux gong, a'hitv deix gox daaih longc jienv auv aeqv, mv haih dorh auv zoux nyanc zoux hopv. Mv zuqc siangx aeqv, ninh zuqc gorngv mbuox ninh nyei auv, naaic gaax dauh dorn mingh haaix nyungc mv buatc ih hnoi aqv nor. Ninh auv gorngv naaic, a'jang ninh gorngv ninh mingh mv maengx laangz nziaauc nor, mv gaengh buatc nzuonx nor. O, mingh duqv i buo hnoi cingx daaih nzuonx daaih, ninh nyei gorx heuc m'dauh gu'nguaaz naaic bieqc biauv daaih zueiz jienv biauv ninh gorngv mbuox, Dorn aac, meih mingh haaix ndau nziaauc ziex hnoi cingx daaih nzuonx? M'dauh dorn gorngv, Aa gorx aac, wuov maengx dauh doic wuov, kungx nor deix yuoqc jienv yie jauv ninh mingh nziaauc hnangv. Yie mv oix mingh lorqc, mv baac ninh kungx nor yuoqc jienv yie mingh mv duqv, yie zuqc jauv jienv ninh mingh nor. Ninh nyei gorx gorngv, Dorn aac, meih mv oix mingh aeqv, haaix dauh yuoqc duqv meih mingh? Meih daaih ziangh-ziangh mv oix mingh nziaauc, meih daaih lueic mv zoux gong cingx daaih hnangv naaic aqv nor. Naaiv meih taux hnyangx-daauh, buangv hnyangx-daauh meih zuqc longc auv aqv. Aa gorx mbuo oix zuqc longc auv daaih, gorngv auv daaih bun meih longc jienv, dorh jienv auv ganh zoux gong, zoux liangx zoux ndeic, zoux nyanc zoux hopv, bun meih ganh gunv jaa-dingh aqv. Aa gorx mbuo se gox aqv. Aa gorx mbuo mv zanc-zanc zoux duqv uix mbuo. Aeqv, meih oix longc auv hnangv haaix nor? Gorngv mbuox aa gorx mbuo hiuv duqv mingh lorz nor. Dauh dorn gorngv, Aa gorx mbuo, aa maa mbuo gorngv auv bun yie longc nor, nyungc zuqc duqv nyei. Da'faanh lorz duqv auv nzueic nyei daaih bun yiem daaih duqv nyei aqv, mv zuqc hnangv haaix nor lorqc nor. Ninh nyei gorx ziouc daaih gorngv, Dorn aac, meih kungx se da'faanh duqv auv nzueic nyei hnangv, meih mv zuqc hnangv nor nyei aqv nor. Ninh nyei dorn hnamv hnamv dangh, ninh nyei dorn dau ninh nyei gorx. Ninh dorn gorngv, Gorx aac, maa aac, nduov wuov gorx mbuo maa mbuo gauh haih mangc mienh, gauh haih samx mienh naaiv, maa mbuo ganh, gorx mbuo ganh ginv bun yie hnangv, yie yaac zungv muangx gorx mbuo nyei nor. O, mv siangx aeqv, gorngv baac hnangv naaic, nqa'haav hnoi se ninh mbuo ziouv mienh naaic, ninh mbuo gorngv cuotv ndau laangz loh, gorngv mbuox ndau laangz mienh, haaix dauh sieqv, haaix dauh nyei laangz sieqv naaic duqv faanh, nduov wuov nyei, haaix dauh sieqv da'faanh naaic, ninh mbuo bun yietc tongv hueiv naaic jauv dauh nouh gauv sieqv, jauv dauh nouh gauv dorn, gan jienv liemh wuov dauh sieqv gan jienv mingh yiem wuov huaav norm liangx-liuh. Naaic yietc tongv hueiv naaic se gaux yietc dauh mienh nyanc buo hlaax nyieqc hnangv. Aeqv, naaic se ninh mbuo yaac bun yietc tongv hueiv aeqv, dorh mingh aeqv, heuc buo dauh mienh nyanc buo hlaax nyieqc. Hnangv se gorngv haaix dauh sieqv maaih faanx faqc maaih siec eix dorh naaic yietc tongv hueiv mingh gaux yietc dauh mienh nyanc buo hlaax nyieqc hnangv, mv baac ninh mbuo dorh mingh yaac buo dauh mienh nyanc, gaux nyanc buo hlaax nyieqc nor, zoux duqv ninh mbuo nyei mbuangz aqv nor. Ndau laangz naaic buoqv sieqv oc. Ih kaaix buoqv zoih sieqv hnangv. Haaix dauh yaac zungv gorngv, Ninh mbuo daaih duqv ninh mbuo nyei sieqv mingh bieqc ziouv mienh naaic zoux mbuangz aqv, weic ninh mbuo nyei sieqv nzueic haic, ninh mbuo nyei sieqv guai haic, ninh mbuo nyei sieqv haih zoux nyanc zoux hopv haic nor. Naaic baeng jienv douh mingh aqv loh, ndau laangz sieqv naaic. Ih kaaix buoqv zoih sieqv hnangv, baeng jienv douh mingh, mingh hnamv jienv mingh nzaeng zoux ziouv, buoqv zoih ziouv nyei mbuangz. Mingh camv haic lorqc. Mingh liuz ziex baan ziex baan nyei. Mingh ndouv mingh seix. Camv buonc naaiv daaih, nduov wuov nyei, mingh taux naaic, buoqc zoih ziouv ninh mbuo bun naaic yietc tongv hueiv, jauv dauh nouh gauv dorn, jauv dauh nouh gauv sieqv, jauv jienv liemh haaix dauh sieqv ndouv se gan jienv mingh, mingh taux ninh mbuo yiem naaic, nduov wuov nyei liangx-liuh. O, naaic mingh taux buoqv sieqv naaic se ninh mbuo hnamv daaih se mv nzauh heix maah. Ninh mbuo hnamv daaih zorqv daaih zouv zuoqv nyanc, hnangv mbuo zouv hnaangx nyanc nor se mv gaux, mv baac zorqv daaih zouv zuoqv nyanc, gunv liangc gaux aqv nor. Se ndongc haaix nyei zanv zouv zuoqv nyanc hnangv, nyanc gau se, o, mv gaengh buangv haaix nyieqc, nzengc hueiv aqv. Ngorc gau se kouv haic aqv, m'zing biangh nzengc aqv, m'zing huaa nzengc aqv, biangh nzengc aqv. Nyaux jienv ga'sie yiem hnangv. Deix nouh gauv dorn nouh gauv sieqv gan jienv naaic, ninh mbuo daaih ngaih mv duqv. Ninh mbuo gorngv, Ov, sieqv aac, naaiv gengh haiz ngorc gau kouv haic aqv, hnyouv sie kouv haic aqv. Naaiv mbuo zuqc nzuonx mingh mbuox biauv-ziouv aqv, mbuo zoux mv duqv lorqc, mbuo laengz suei aqv nor. Ba'ziex zong sieqv mingh ba'ziex baan mv guov zoux mv duqv, ih kaaix camv buatc duqv 10 lengh hnoi, 20 lengh hnoi hnangv, zungv mv buangh haaix nyieqc, nzengc hueiv nyei. Suei nzengc nyei loh, mingh ba'ziex baan zungv suei nzengc. Ginv mv duqv yietc dauh daaih zoux ninh mbuo nyei mbuangz. Norm ziangh hoc naaic yiem wuov huaav maaih norm laangz ndongc haaix nyei go lorqc. Norm laangz wuov maaih ziouv mienh se maaih i sieqv diex hnangv lorqc. Ndongc haaix nyei jomc kouv, ndongc haaix nyei ga'naanh hnangv. Naaic se dauh sieqv naaic se nduov wuov jienh nyei, yaac haih hnamv nyei, yaac muangx gorngv haic nyei naaic, jomc haic mv baac jomc haic. Ndau laangz mienh naaic nqemh m'huov mienh naaic jomc haic, ndau wuov la'buo mv mingh gorngv dauh sieqv. Mv baac dauh sieqv naaic se ziangh daaih ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei jienh, ndongc haaix nyei muangx gorngv. Zuqv lui-houx naaic, ninh nyei lui-houx naaic mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. Naaic laangz mienh naaic dorn ninh mbuo nqemh mv longc. Ba'zuaih mienh ninh mbuo nqemh mv mingh gorngv, mv maaih dauh nqemh duqv mingh longc ninh zoux mbuangz. Liuz dauh sieqv ninh haiz mienh ndau laangz mienh gorngv, O, huaav huaav ndau laangz, maaih norm laangz go nyei liuz aeqv, maaih ziouv mienh se ba'zuaih mienh hnangv, yaac aengx oix gorngv mbuangz mv baac aeqv, oix zuqc mingh seix ndouv seix longc seix eix hnangv nor nor. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, heuc ninh aa gorx bun ninh mingh seix gaax nor. Ninh aa gorx gorngv, Wuov sieqv aac, meih zoux duqv fai mv duqv nor? Dauh sieqv ninh gorngv, Aa gorx aac, ndau wuov, aa gorx gunv bun yie mingh seix gaax maah nor. Ninh gorx gorngv, Hnangv naaic mingh se mingh maah nor. O, gorngv baac se dauh sieqv ninh gan jienv jauv mingh aqv. Mingh gau se mingh taux huov ba'zuaih ziouv naaic nyei loh. Mingh taux naaic se la'buo nyei nouh gauv dangv jienv gaengh wuov, buatc dauh sieqv naaic zuqv lui-houx aqv, yaac mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. La'buo mv bun bieqc biauv. Ninh mbuo gorngv, Sieqv aac, meih naaic jomc haic, meih naaic zuqv lui-houx mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv naaiv. Meih daaih mv baac la'buo mv longc meih zoux mbuangz lorqc. La'buo ba'zuaih mienh hnangv, la'buo mv longc meih zoux mbuangz, meih naaic jomc haic, la'buo mv longc nor. Dauh sieqv ninh gorngv, O, tov mbuo naaiv biauv-ziouv ninh mbuo gorngv se oix longc seix eix hnangv. Yietc tongv hueiv naaic dorh mingh nyanc gaux nyanc buo hlaax nyieqc nor, nyungc se duqv zoux la'buo nyei mbuangz aqv. Yie zungv oix seix gaax. Tov mbuo bun yie bieqc mingh buangh biauv-ziouv seix gaax nor. Wuov deix nouh gauv ndongc haaix dangv gaengh naaic ndongc haaix mv bun bieqc. Zoux gau naaic ba'zuaih ziouv ong caux jiex ndau, cuotv ndau daaih gaengh kuh lau nor, ninh yaac cietv buatc aqv. Ninh buatc dauh sieqv naaic se gorngv waac daaih haiz guai nyei, maaih hiuv zoih nyei mienh hnangv. Haiz dauh sieqv gorngv oix seix gaax nor, dauh ba'zuaih ziouv cingx daaih jiex mingh gorngv mbuox deix nouh gauv heuc bun dauh sieqv bieqc aqv nor. Bieqc mingh ninh cingx daaih bun dauh nouh gauv sieqv, bun dauh nouh gauv dorn, bun tongv hueiv, liemh dauh sieqv buo dauh dorh jienv mingh huaav norm liangx-liuh wuov mingh yiem. Mingh taux norm liangx-liuh naaic se ndaangc naaic buo hnoi naaic m'dauh sieqv naaic mv heuc ninh nyei nouh gauv zoux haaix nyungc. I buo dauh naaic hiuv duqv nziaauc hnangv. Lungh donx zouv lai-hnaangx yaac mv zanv hueiv, zouv gaux nyanc biouv zungx mingh duqv buo hnoi. Ninh deix i dauh nouh gauv naaic buatc dauh sieqv naaic mv haih zanv hueiv, la'buo nzauh heix aqv. Ninh mbuo gorngv, Dauh sieqv naaic zungv ndongc ba'zuaih sieqv nzauh, ba'zuaih sieqv aeqv, horqc sieqv mv duqv horqc haih zanv hueiv nyei, zouv ndongc haaix nyei zoqc hnangv, zouv zuoqv haih nyanc hnangv. Dauh ih zanc dauh sieqv naaic jomc nyei mv baac aengx mv haih zanv hueiv. Lungh donx aeqv, hiuv duqv zouv gaux nyanc biouv nzengc mingh. Naaic dauh sieqv naaic ndongc haaix zuqc suei hnangv, naaic mv haih maaih faan-faqv haih zoux duqv hingh. Deix hueiv naaic mv dorh haaix zanc daaih haih gaux nyanc buo hlaax nyieqc nor. Mv baac aeqv, buo hnoi naaic ninh mbuo hiuv duqv nziaauc, hiuv duqv zouv lai-hnaangx nyanc hnangv ndongc naaic nyei. Liuz aeqv, taux biei hnoi hnoi, dauh sieqv naaic se gorngv mbuox deix i dauh nouh gauv, Mbuo nziaauc duqv buo hnoi nyei aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo maaih qaqv aqv. Mbuo maaih qaqv gaux aqv. Ih hitv naaiv m'dauh nouh gauv sieqv jauv yie mingh hun, bieqc hun mingh zuangx lai, zuangx biouv maaih ndau wuov, m'dauh nouh gauv dorn naaiv mingh wuov jiex lomc gaeqv zaangh nor. O, yiem naaic daaih, lungh ndorm jiez sin ndongc haaix nyei nziouv, i buo dauh daaih jiez sin daaih zoux gong aqv. Mienh sieqv mienh mingh zuangx lai, goux lai, mingh jangc mienh mingh gaeqv zaangh. Nzuonx daaih aeqv, yaac zaangh aeqv, yaac nduov wuov nyei liouh deix gaux buov, maaih deix aeqv dorh mingh maaic zinh, longc zinh longc nyaanh. Laaix mbuo nyei lai aeqv se maaih deix zorqv daaih zouv nyanc, maaih deix aeqv yaac zorqv mingh maaic zinh maaic nyaanh. M'daaih nor deix zoux aqv. Zoux gau se laaix mbuo duqv nyaanh ndongc haaix nyei camv daaih aengx maaiz hueiv bieqc, zingx maaih maaiz duqv hueiv bieqc camv gau mv fungc aqv. Liuz aeqv, m'daaih nor deix zoux jienv mingh hnangv yietc biauv mienh nor, ndongc haaix nyei njien-youh, mingh zoux gong zoux liangx, lungh donx hiuv duqv zouv lai-hnaangx nyanc ndongc haaix nyei gaux nyanc, mv zuqc ngorc yietc dangh nyei. Duqv buo hlaax nyieqc jiex, buoqc zoih ziouv dorh jienv ninh nyei dorn, dorh jienv ninh nyei auv mingh mangc gaax m'dauh sieqv naaic, yiem duqv buo hlaax nyieqc mangc gaax hnangv haaix nor deix zoux nor. O, mingh taux m'dauh buoqc zoih ziouv ninh cingx daaih naaic m'deix i dauh nouh gauv, naaic gaax laaix mbuo hnangv haaix nor deix zoux, wuov hueiv gaux nyanc nyei fai mv gaux nor. M'deix i dauh nouh gauv cingx daaih gorngv mbuox buoqc zoih ziouv, m'dauh sieqv naaic hnangv haaix nor hnangv haaix nor zoux, nduov wuov ganh jauv jienv lungh hnoi njaaux laaix mbuo zuangx lai gaeqv zaangh daaih maaic. Lungh donx zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc kuv haic. Laaix mbuo mv duqv, laaix mbuo mv zuqc ngorc jiex, mv zuqc hnyouv sie jiex. Liuz aeqv, hueiv aeqv, m'daaih yietc tongv hueiv yiem jienv buangv nyei hnangv. Liuz aeqv, aengx maaiz duqv yietc mbuoqc hueiv ndongc haaix nyei hlo daaih an jienv ndau liouh jienv nor. O, buoqc zoih ziouv haiz liuz aeqv se a'heiv haic loh, haiz longx hnyouv haic aqv. Ninh cingx daaih gorngv, O, sieqv aac, meih gengh zeiz nyei mbuangz aqv. Yie lorz buatc nyei mbuangz daaih loh. Nyei mbuangz oix hnangv nor cingx zeiz nor. Liuz aeqv, ninh se mbetc diuv bun ninh nyei dorn hopv loh, bun ninh mbuo i dauh naaic, bun ninh dorn longc jienv dauh sieqv naaic. Yiem naaic daaih aeqv, se buoqc zoih mienh hnangv, mv baac aeqv, m'dauh sieqv naaic ninh dorh jienv ninh nyei nqox zoux nyanc zoux hopv jienh haic, mv huon nziaauc jiex. Gunv zoux ndau wuov nyei la'buo nyei liangx-ndeic gunv jangv, saeng-kuv ngongh maaz gunv camv jienv mingh hnangv. Yiem ndongc haaix nyei longx naaic, dauh sieqv naaic ninh ziangx ziangx ndau wuov nyei jopc kouv nyei mienh naaic ninh dorh ninh nyei gorx daaih juangc jienv yiem jienv naaic, goux longx ninh nyei i bung diex maac. Ndorm muonz naaic ziux goux ndongc haaix nyei longx ov, mv zuqc nzauh. Diex maac ndongc haaix nyei njien-youh hnangv, mv zuqc nzauh heix. Maaih ndau laangz zaangc naaic la'buo mienh jopc kouv nyei mienh naaic la'buo yaac korv-lienh nyei. Dauh sieqv naaic ninh yaac aengx haih njaaux jienv mienh hnangv haaix nor hnangv haaix nor zeiz cingx daaih haih zoux duqv nyanc, cingx daaih haih zuangx duqv gaeng-zuangx, uix duqv saeng-kuv, ninh yaac mbuox jienv mienh. Yiem naaic daaih se daaih ndongc haaix nyei njien-youh. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaic oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih muangx gouv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn.